Ida dané sareng sami, pamekas para panuréksa saha angga sané dahat kusumayang titiang. Para panodia, pamilet, saha para siswa sané banget tresna sihin titiang. Sadurungé titiang nangiang atur, pinih riin ngiring sareng-sareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, kadulurin antuk panganjali. Om Swastiastu. Sadurungnyané titiang pacang nyinahang angga. Wastan titiang Ni Luh Putu Listia Dewi, saking perwakilan SMP Negeri 2 Abiansemal. Mogi-mogi sangkaning sih pasuécan lan asung kerta kuara nugrahan Ida, prasida titiang ngiring Ida dané. Ipun ngamangguhang karahayuan ring jagaté, sekala yadian niskala. Ring galahé sané becik puniki, titiang pacang ngaturang pidarta sané mamurda Basa Bali, Pamikukuh Budaya Bali. Ida dané para atiti sareng sami sané wangiang titiang. Sadurungé titiang nunas pangampura pisan. Duaning kadi prasangga purun titiang matur, mabas saparindik basa Bali, pinaka silih tunggil pamikukuh budaya Baliné. Atur pawungu titiangé. Puniki waluya sakadi nasekin segara utawi nangiang sang sané sampun matangi. Riantukan katambetan titiangé tur kantun wimuda pisan. Janten sampun atur titiangé puniki ngatak wayah, nongklang-nongklang menawi nénten manut ring pakayunan Ida dané sareng sami. Inggih, asapunika meled taler manah titiangé ngamiletin lomba pidarta basa Bali sané kalaksanayang ring galah sané becik puniki. Inggih, pidaging titiang nawegang ring para atiti sareng sami. Mungguing kawéntenan basa Baliné sampun lami pisan. Yén kaperang antuk undagannyané, basa Bali kepah dados tigang paletan. Kapertama, basa Bali Kuno utawi Bali Ageng. Kaping kalih, basa Bali Tengahan utawi Kawi Bali. Lan kaping tiga, basa Bali Kepara utawi Bali Baru, basa Bali sané tami iraga mangkin. Yéning nganutin genahnyané, basa Bali punika kaperang dados kalih dialék, inggih punika dialék Bali Ageng utawi dialék pegunungan, lan dialék Bali Dataran utawi dialék lumrah. Soang-soang dialék punika madué ciri sané matiosan. Madasar antuk wangsa lan linggih, basa Bali madué anggah-ungguhing basa. Anggah-ungguhing basa puniki nganutin wangsa utawi kasta parajanané. Sané kabinayang antuk linggih sané kabaos triwangsa, Brahmana, Ksatria, lan Wesya. Miwah linggih soroh jaba utawi sudra, jatma makéhan. Lian punika anggah-ungguhing basa manut linggih sakadi mangkin, metu golongan anyar sané modéren sakadi soroh pejabat miwah jatma sugih. Nganutin anggah-ungguhing basa, basa Bali kaperang antuk basa Bali alus, basa Bali madya, lan basa Bali kasar. Manut undagan basa puniki, nyihnayang basa Bali madué akéh variasi ring kahanan sané sampun kaanggén saking olih para panglingsir iragané. Ring Bali pinaka basa ngrahina, mabligbagan ring pauman, ring genah makarya, ring soang-soang keluarga lan pangenter yadnya ring parhyangan. Gumanti akéh pisan kawigunannyané sané siosan. Inggih, pidaging titiang nawegang ring para atiti sareng sami. Kasujatianipun sapunapi paiketan basa kalawan budayané? Basa pinaka piranti sané kaanggén parajanané maolah rasa, berkomunikasi lan bekerja sama sareng jadma sané tiosan ring masyarakat. Lianan ring punika, basa pinaka sarana panglimbak budaya. Kasuksemané tanpa basa, kabudayan punika nénten ja sida ajeg lan lestari. Basa naler pinaka silih tunggil pahan saking kabudayan. Lianan ring basa, wénten sistem mata pencarian, sistem peralatan, sistem masyarakat, sistem ilmu pengetahuan, agama, lan kesenian. Basa Bali pinaka pamikukuh budaya Bali. Raosé inucap prasida kaodar santukan kadi sané sampun kabaosang ring ajeng. Tanpa basa, nénten majanten budaya Baliné prasida nglimbak lan sida ajeg ngantos mangkin. Yén umpamiang titiang, budaya Baliné sakadi taru ageng. Basa Bali pinaka akah lan agama pinaka rohnyané. Kesenian, ilmu pengetahuan, lan sané tiosan pinaka carang lan donnyané. Né mangkin yéning akahé usak, tuh lan tan prasida nglimbak, sapunapiang i taru punika sida maurip? Sinah sampun aas don miwah carang-carangnyané. Taler asapunika yén imbayang titiang ring budaya Bali iragané. Napiké kayun Ida Dané yén budaya Bali iraga sané kabaos adi luhung punika sirna? Sinah sampun sami nénten madué pikayun asapunika. Mangda nénten basa Baliné kabénjang, pungkuran wantah dados basa ring lontar, ring sastra, ring sesuratan kémanten sakadi basa Kawiné. Ngiring Ida Dané sareng sami, égarang kayuné ngrajegang nganggén basa Bali, pinaka basa iragané ngrahina. Yén ten iraga, sira malih jagi ngajegang budayan iragané padidi. Ngiring sareng-sareng numbuhang jati diri pinaka nak Bali, mapan kadi baos panglingsiré dumun, basa ngantenang wangsa, sakadi tembang Baliné mangkin. Anak Bali, tiang nak Bali, mabasa Bali, magending Bali. Dadi nak Bali, yén mawali, pasti mawali mulih ka Bali. Asapunika kanti iraga gendingina, mangda éling iraga pinaka nak Bali. Inggih, pidaging nawegang Ida Dané para atiti sareng sami. Maosang indik nganggén basa Bali ring aab jagaté mangkin. Sayuwakti pisan, sakadi sampun pada kauningin sareng sami. Napi malih sareng anom-anom rumasa kuno pisan. Nénten gaul kabaosang. Titiang néwék ngrasayang naler. Ritatkala mapupul sareng timpal-timpal ring sekolah, setata nganggén basa Indonesia. Matakén nganggén basa Bali, kacawis nganggén basa Indonesia. Ngantos madué pepineh maboya titiang ring kalanggengan basa Baliné riwekas. Rumasa sulit pisan, napi malih iriki ring kota. Yén minabang ring désa-désa, kantun anom-anomé mareraosan nganggén basa Bali. Nika naler basané wantah basa Bali andap. Yén nikain mabaos nganutin anggah ungguhing basa, utawi masor singgih, sinah taler sampun kikuk, ngaku nénten bisa, jejeh, takut pelih ngraos sareng anak lingsir. Makéh alasanipune. Inggih, indik sané baosang titiang ring ajeng iwau, mawinan titiang néwék mineh-minehang angga. Yén tusing iragané mapauruk ngajak timpal-timpalé mabasa Bali, sinah ia tusing lakar nyak malajah basa Bali. Jengah padéwékan titiangé, mangda nénten kakaonang wangsa saking dauh tukad. Ipun ring Bali, maburuh ngruruh pangupa jiwa, yéning matemu sareng kantinnyané, paturu wangsa bangga pisan ipun magegonjakan nganggén basaipuné. Nanging, iraga ring Bali, paturunan Bali mabaosan nganggén basa Indonesia. Indarang pinehin sareng sami. Punika mawinan titiang prasangga purun ngentenin Ida Dané sareng sami. Ngiring iraga bangga pinaka jadma Bali. Kukuhang budayan iragané. Mangda malarapan nglestariang basa Bali pinaka pamikukuh budaya Baliné. Ida dané pinaka panglingsir, ngiring mapauruk ring alit-alit duéné, ring jero, ring griya, puri, mangda nganggén basa Bali pinaka basa ngrahina. Punika taler para anom-anomé sareng sami. Ngiring mabasa Bali, tumbuhang rasa banggan iragané nganggén basa Bali ring wangsa tiosan. Inggih, wantah asapunika atur pawungu titiang ring Ida Dané sinamian. Dumugi wénten pikenohipun. Yén jagi pacang nyarca indik kawéntenan basa Baliné, gumanti akéh pisan. Atur titiangé puniki wantah pinaka jajaran ngwetuang rasa banggan titiangé. Sutindih bakti ring wangsa antuk ngajegang kabudayan iragané. Menawi wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, minakadi unjuk lungsur. Anggah ungguhing basa, tan manut titiang nunas geng pangampura. Maka osan adi atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.